100.4 FM. Nukta FM. Nukta FM. Nukta FM. Watukufu, namripve radhi, rambe wo mwiso wa mwanadamu. Hahentsiziwa ntsi ya ndziro, hatrende mauti ndungu. Harumwa muda utso mshashi, hapvaye dunia lingu. Inarishiye pvwadzima ne Abnau Alian, yaho mdjini Mitsudje. Marhaban bikum. Watukufu, namripve radhi, rambe wo بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم كتابه المبين: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. والقائل: قد أفلح من تزكى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على النبي المصطفى القائل: ما نقص مال من صدقة. والقائل: اتقوا النار ولو بشق تمرة. وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القرار. أما بعد، washilizi waangalizi watukufu wahe matangazo ya Nukta FM, haina mahala mlio, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rihundrana ha marasa ya harumwa barnamaji yahatru utsundjia mpevoni ngwandja. Amma leo ngaribuwao parenthèse, qaus. Ritsombehe maudhu, sujet, hadithi ikao yotsi yahe barnamaji. Baike idjo djo undjia pvwatsina undrwa dingoni, pvwatsina upvapvatsa, yaalikiana indjia harumwa barnamaji yahatru, e maudhu ni hadiso leo, au kade maudhu yahe zaka, haswa nde zakatul fitri, haswa nde zakatul fitri, yo maudhu ya udjua indjie, akasho ritsahao ajir za uzoroso wizani, no ngizo yapvo, sha holiho e maudhu ya utsundjia mpevoni ngwandzo, ye madda ilmiya, ye matière scientifique nirumiao harumwa e barnamaji iyo, tsidjihuntsanya ze adhkar, ne ze aurad, ntsuhandza ike maudhu inu ngendjiao, mana uwo mlango mradji, laala ke barnamaji inu ilepe wa umri, ihundro wakati, ritsahe maudhu zidjo alikiana zike jirani mwe maudhu inu. Sha e maudhu ya leo mkusudio ka ngaribuwao parenthèse, ridjo rudi ribaye he dharura yaho siku. Watukufu, riwaswili yo mwiso wahe Ramadhani, ngasi karibu ntsihu mbili, ndraru, hunu leo mwezi 8, 9, kwezo ntsu mbili, hau 9, 10, zo ntsu ndraru, ngapvo wandru wabakisha ntsu mbili windji, si ribakisha ndraru windji. Ka leo 8, 9, 10, apvo mbili, ka leo isa ihisa. Apvo ngapvo wabakisha ndzima. Nola mdjeni henda zahe. Ngondo yake shahidi mwema wahatru au shahidi mwi, ngondo rashuhudiye na ndjema au yashuhudiye na mbi. Yambe heli ramrenga, rimrenge ndro hau kana udjua yadzihe, ake yamruma, ngudjuo raha yedja mwambia, yapvo ketsina haja humwamba ndrabo. Wenge, harambilwa ya ibada ya swumu, kidjatosha uka ridjiziana ndrongo ndraru muhimu, hula na hunwa, na hondrana no washe wahatru, mitsana. Sha izo hambwa mufattirat hissiya, zo ndrongo zifunguwao za ukomeya dja, usha ngapvo za moral, za maana. Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Mndru yatsurantsi ndrabo, hamba ndrabo, no fanya ndrabo, no falakati ndrabo, ketsina haja wakati ndo uwo, yarantsi shahula, ne madji, nale yanwe. Idhani yawonesa ka ngapvo ndrongoo zifungwao tsumu, itso, zitso za hisia, zitso za matérialiste, sha ndrongoo morale, zo za maana. Pvenge, maudhui ya leo, ngedjo rambia e rôle mvu zakatul fitri, itsangao harumwa emndru djokao hadanguha harumwa makosa hama nda yao, e zakatul fitri nge mwambiao dje. Mabeki karidjadjuwa ezo pia, sha inu amri, lazima ristehi ridjibu ridjuwa hikima yahayo hau karidjaidjuwa. فما أوتيتم من علم إلا قليل. Ilmu ranikiwa ntsashi. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Yanikiwa hikima wanikiwa kheri ndji. Sha hikima, يؤتي الحكمة من يشاء. Mwenyezi Mungu hikima yehumnika uyandzao, pvenge tsi sharti. Haina ibada rafarudhiwayo, ritsodjuwe hikima yahayo. Nimnikeni mfano mtiti. Mwawekeze ndrongoo za ibada zinu, e asuli hazo, khudu, unyenyekea, ukubali. Wasina udo tsatsa wa za barindi. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Mwenyezi Mungu kadoziswa za barindi wafanya djao. Si nde ridjo kahusisiwa. Ramba mengoni mwa ze ndrongoo zivundzo udhu. Rezidjuwa so soma, tusoma mhuna mtiti udjamba. Haina mndru udjuwa ka udjamba vundza udhu. Beka huvundzi udhu haho ha udjamba. Ngondo huwa tawaze. Hula mahala lesuzi la rosheya, weko huhoso, weko hutsambua. Kapvatsi hata relation. Kapvatsi hata relation. Upepvo wapvira harumwa endziya dingo yahaho, waroha. Halafu, wabalavushe, ukodja balavushe, e relation ilo no uso, no mihono, no uvaha ze nyile, na uhose mindru, na upepvo warosha, odu finindi. Ratsambwa ritsambwe hula pvaha. Yo ibada, kuna ushinda. Kuna ushinda ukentsi udo tunda ze ndrongoo izo. Idhan, ze ndrongoo zinu mndru sa. Epvenge zakatul fitri, ke maulama wajitahidi hata wambe hikima hayo, keta, waketa, djau na djau na djau, et cetera. Sha tsi yo tsi fardhi, wala tsi lazimike, inu lazima rifanye. Risalimu amri ili rihakikishe ubudiya, rihakikishe utwana wahatru na Mwenyezi Mungu. Idhan tsitsauwa maudhui yahatru ya leo kende harumwa zakatul fitri. E zaka, le kalima la zaka inu mo ya Kiarabu, linu kalima la Kiarabu. E maana halo, harumwa Shiarabu hindri. Hauka le kalima linu liundri harumwa lugha ya Shiarabu kabla e dini ya Kiislamu yadjadja. Raha mtrume yadjazalwa, le kalima la zaka Waarabu walirumia. Idhan ya fasira ko likana maana. Nge mafukaha wa Kiislamu, Uislamu kaudje, Kurani idje, idja ne zaka, mafukaha wa Kiislamu walitarajamu, ye sunna ilitarajamu. Sha kwadjatsaha kalima djindru aka, e Kurani tsi he lugha ya Kiarabu. Idhan, zaka harumwa lugha ya Kiarabu, annamau wa ziyada. Mengoni mwe maana yahalo, mengoni, ngilo na maana zindji. Sina kati nzi vile mapia sha mtrenga mfano, ka annama. Mba ndrongoo zendjezao, zangu hama mna mri mtiti wangu ho, hama mali wifanya biashara yendjezao, hama annama wa ziyada. Ni maana ile kalima. Imana lina, liambwa zakatu, fitri mudhafu ilayhi. Yaani, ngapvo munganyo wahe fitri ne zaka. Ele kalima la fitri asuli halo, al-khilqa, ndele bumbwa. Yaani, sha al-fitra, sho nde shitolwao, al-mukhraj, shitolwao, sho, yo hambwa fitra, fitra, e shitolwao. Ne maana fitra mwe lugha ya Kiarabu, al-khilqa. Yaani, ya mkati hamba zakatul khilqa, nde zaka yahe le bumbwa. Hukaya, ye zaka, ngizo namna mbili, ngapvo zaka générale. Karidjo zi hadisi, ntsuamini kadwa harumwa mpango. Ngapvo zaka makhsusu, nda inu zakatul fitri. Ba izinu mengoni mwa ezi hikima pvale ridjo uzamba. Inu ngedjuwa rôle harumwa eziungo zahaho. Bainama e zakatul mal ya dhahabu na fedha, ila ngedjuwa rôle harumwa e mapesa, ane mali bariki, hunu nde ziungo. Nde mabwa, baadhwi ya mafukaha wepara zakatul khilqa. Nde zaka he nde bumbwa ya mwanadamu, ka ngehifadhwiwa le bumbwa la mwanadamu. Na iyo nde yakusudiwa harumwa mndru kwa Mwenyezi Mungu, قد أفلح من تزكى, madeli, ahlul ilmi wa dhukuru. Idhan, iyo nde, pvenge iparwa zakatul fitri tsena, inasibishiwa ne fitra ka, ngedungana no mfunguo. Haka inu ngepasao, ezaka inu iripasa si Waislamu rafunga, hapvo rafungua e Ramadhani. Idhan inu swadaka yahe ziungo, inu swadaka yahe nafsi, nde mana baadhwi alfukaha wepara zakatul abdan, zakatul abdan. E zakatul, e ziungo zahaho. Kinyume yahe zaka za mali, haka izo ramba ngazitwahirisha sha nde mali. Iyo nde upande wa kilugha. Idhan apvo likalima lilika. Sha eba Usilamu udja na zaka, hata zaka handjia harumwa ze nguzo za Usilamu. Wakusudia hindri mafukaha wakati waranga, likalima la kilugha linu walirumia, walinika maana hindri. Haka, ze termes scientifiques, al-mustalahat al-ilmiya, zona maana yazidi djumwa la maana yahe lugha. Yo djuwa ka harumwa le kalima la lugha, ngapvo umum, ngapvo uraji, utsiyo harumwa istilahi, yo djuwa ka harumwa le kalima la istilahi, ngilo na uraji, utsiyo harumwa e maana he lugha. Basi le kalima linu, baadhwi ahlul ilmi, haka kapvatsi taarif, définition, itsohondana na critique, ntsi wakati wakantsi rido urajisa, itsohondana na nakdi na maakhidh, sha, e mafukaha, baadhwi ahlul ilmi wajuza zakatul fitri, waijuza, ke zakatul fitri shinu hindri, wamba iyo swadaka mndru Islamu yaitowao, kabla he swalatu al-Eid al-Fitri, au shukuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, djumwa ye neema ya ho mfungo ya Ramadhani, no muhimu ye masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pvo yamsakhirisha, yafunga, yamsakhirisha, yamwaswilisha mwezi ula, ili yadje yahondane ne neema yaho mwezi. Eshitolwao harumwa ezaka inu, hau ye asli yahe zaka inu, nde hadith yathibiti na Mtrume swalla sallam, yadhukurulwa harumwa eziyo zili référence nkuu yaho Usilamu baada Qur'an, na nde Bukhari na Muslim. Yarengwa ne swahaba mtukufu Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Uka, hamba ukaya, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من أقط أو صاعا من شعير لحر وعبد، ذكر أو أنثى، على الصغير والكبير من المسلمين. حديث رواه البخاري ومسلم. Yaani Mtrume swallallahu alayhi wasallam hafarudhisha, harirendze mvu, harilazimisha si Waislamu ritowe zaka yaho mfunguo wahe Ramadhani, pishi ya ntrende, hau pishi ya uktu. Uktu ilo dziwa la harumwa eswifa dziwa, lahumisiwa, larendeha poudre. Mujaffaf, hau mujammad, hau larendeha, nilifanywa poudre helila. Sa lirendeha kut, ngalidjo, udjua leshehe lidumu. Hau pishi ya ngano. mpishi ya ntsuzi, hau mpishi, sha izo zadja harumwa hadisi ya Mtrume ndraru. Saa mpishi ya ntrende, mpishi ya okto, mpishi ya shairi. Ntrende ngaridjuwao, shairi ngaridjuwao ka iyo nde ze ngano zine, ze qualité za ngano, okto tsamba nde le dziwa la poudre ile. Ifarudhiwa Mwisilamu mdrumwa mtwana, utsina milikiyo, ya mmiliki ngudjo mtolea, sawa na hali yatolea mwana hahe mtiti. Ifarudhiwa Mwisilamu mungwana, ndungwa hipvendza, pvo rone mtwana ko yadjo me mungwana. Ifarudhiwa mdrumme, sawa na heli yafarudhiwa mdrumshe. Ifarudhiwa ye mhuu, sawa na heli yafarudhiwa ye mtiti harumwa Uisilamu. Narihime harumwa ye makalima yanu, tuna vumba tamru na okto na shairi zivumbu. Yapvo karina udjuwa rirohe, la ngaridjo udjuwa. Baadhwi ya maulama wasamiza ukana rihime djumwa izo Mtrume ya. Sha wendji wa maulama wamba la, ngaridjo udjuwa rirohe, harumwa eze asnafu zinu, mabeya yanu, ridje harumwa mfano mwayo. Yapvo ntsohole handjiya. Mtrume kadjadjo shinda waze, Mtrume kadja paro pashiya, wala kadja zunga, kadjadjo shinda waze eza hula piya. Wala iyo tsi kaida ya kiislamu ya, iyo tsi kaida, iyo tsi kistaarabu. Sha, pvo rema mfano ka shini sharia shaka udja shirumishihe, hata risala, hata dunia ihise. Pvo ngaudjo ka uzuha zindji. Ngareme mfano wa za hula, za kuti, za. Ngaridjo eleze maana ya kuti iyo nende. Idhan apvo ngaridjo kiri ritele tama, ritiye ntsohole, ritiye ntsuzi za huma, ritiye ndo madja uwo, ngodjo kiri undjiya harumwa, ritiye ze ntsambu. Ngodjo kiri undjiya harumwa eza hula izo. Sha terme, istilahi ya kuti, beke shahula sho heshe ha wandru shila harumwa entsi she kuti, nde ghalibu ya he kuti. Halafu ye ghalibu ya he kuti ya Komori ntsohole, tsi ntsambu no si ula ntsambu. Tsi ntsuzi no si ula ntsuzi. Tsi tama no si ula tama. Sha hina dahoni udjo ndjiya, ngampomba hindru, ngambo ngarikwe maele. Iyo nde kuti ha, maele. Yapvo Suudi yo kuti. Na wenda Sudani, maele yo tsi kuti. Eka mle shahula, wona wadja maele, atwa mamna mtiti, wana eswa kasume harambia. Yo djaka, comme dessert. Yaani, yapvo Sudani, kwali maele, maele yo tsi kuti. Beke ngapvodjenda usiku ya pihwa, ho dahoni mla, she yo tsi kuti yo, watsopiha. Yapvo kusiku ngaridjo tamani ripvemba hindru fulani. Yo tsi kuti. Kwadjadjo ka yo kuti. Yo tsi kuti ghali. Yo tsi ghalibu kuti. Yo kuti sha tsi ghalibu kuti. Yo tsi nde ada ya hawo. Tsi nde sha, wala ngapvo wala ugari, yo nde kuti ya hawo ya. Ye ghalibu ya kuti ya hawo. Yaani kuti shahula ka, ngamshilao daima, mvumi ya hangu, djudjwa ula uyehe. Leo, kuna udjo urenge nkudi, wambe iyo kuti yaka. Kuna udjo ushile ushiyehe. Yo tsi kuti. Hau dziwa la madji, yo tsi kuti. Hikima yaka utsongeza, ezaka inu ifarudhiwa. Hikima ridhukuru mbapvi mredjei. Ndo ka montsi, mafukaha wa waswili inu, al-ihsan ila al-fuqara, rende mafukara zema. Waenshi ye furaha, ematajiri waenshi yo siku ya idi, idi itsike ya wandru makhsusu, watsina wandru. Ako ena hali uliyo fanya jitihadi hundre mnangu wa vazwana, katsida Mkomori unu mwaha, au tsinde Komori stamahani, e dunia unu mwaha pvo ya udhuriha. Ya udhuriha. Haiba ye idi ya itsiyo, sha nikaye ho morohoni hatru, nikaye ho malahoni hatru, na mndru yavae nguo yahahe, ndjema hayo tsibakishe ne mna iko iho dahoni, beka nga ho dahoni, fa mna kanto haho, kaze kuva ubakishe ho dahoni. Bon, kapvatsi ziara tsa zila, kapvatsi dauno wana, mfurahi, amadele hambwa ngaridjo djuwa swala malahoni, ntsu handza nindjiye upande wa swala anu tsidjoro harumwa ye sujet. Sha furaha ne pvenu he ho dahoni, harumwa ye famille, wandru walo harumwa ye bâtiment, wandru walo harumwa ye shuka, shaka ye, ha? Wa, dahoni harumwa walo harumwa ye foyer, o dahoni, nani. Wenge mengoni mwe hikima ndo ka mafukara watsimeye, mdru atsidjihundre na uhalo mhunu emiando hindru yale, hauka hasa hanikiwa, ngena, ketsina haja ruhundre fukara yameye ntswaidi, yo hikima, ya shi, zintsu zaidi. Liwasharike matajiri harumwa ye furaha. Mengoni mwe hikima, ndo ka inu ngedjo ngarizamba, ngedjo itwahirishe ze nkontsi, ze ndrongoo mbi, razamba, zatriye tsumu yahatru tashi. No ngarandzo tsumu henyi rahafu, hahe Mola wa Mwenyezi Mungu, yekubali bi idhnillah, wenge swadakatul fitri inu, mengoni mwe ze hikima maulama wandua waziparisa, ngetsudjao, ndrongoo yatsustahiki ramfanya hau ramwamba, harumwa ye tsumu. Wenge yo ndrongoo kuu, yo ndi mamba ka inu idjo fayi indji harumwa ye barnamaji hatru kautsundja mbepvoni mwandzo aka, hondja mbepvoni, ibada haho ya, idjo kautsongeza usamihilwe madhambi haho, yende ya rejeté wa sibabu kilo 2 za ntsohole, kilo 2 na robo kilo amale ridjo zonesa ba, hau kilo 2 na nusu yani, apvo utsundja mbepvoni ngwandzo. Taibu, ngaridjo hudja iyo. Mengoni mwe ze hikima ndo ka ngo pvenuwe shukra haho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngo ya uneemesha ye neema ya unono. Hata watso wanono, watso funga, sha ngwafunga hundro ze adjiri, aka ngwatolwa wo mudi, wakotolwa wa hafa, apvo ngwahundro ze adjiri sawa na sira funga, sawa, sawa, sawa. Na pvo wala ngwanao, sha watowa mudi, ye ndiyo ye sharia yawambia. Sira ngware tsile ri, tsinwe, pvo ritsona udhuri, wala walo no udhuri, watsodjodjuwa wadjizia. Sha lazima wale wanwe, urenge malala, urenge shahula, apvo nge lazimu watowe mudi badala, ili wahundre izo rihundrao sira rafunga. Ye zaka inu ipasa wakati hindri? Ye zaka inu nge pasao, nge rendahao obligation, usoni mwa mdru Islam, afunge Ramadhan. Kautolewa mudi ngudjo tolewa zaka, shele, tsi nde afunga hata, kautolewa mudi ngudjo tolewa zaka. Eka katsina, kangena ngudjo tolewa harumwa ye mapesa. Zaka inu nge pasao, rangu ndo wakati le djuwa lahatswa. Le djuwa lahe mwezi shenda. Eko mwezi wone ho usiku, we mwezi shenda, au le djuwa lahe mwezi nane litso, yapvo, le djuwa lahe mwezi shenda, au le djuwa lahe mwezi 30, afwan, litso, yapvo, isa irende hafa, ihupasa. Eka hufu kabla yapvo, hufu e mwezi nane, hau hufu e mwezi shenda, raha le djuwa ledjatswa, kuna huzisiwe zakatul fitri. Yo nde fasiri yapvo. Maudu, ho kaburini au maudu tso kiyama mul hisab, kuna huzisiwa e zakatul fitri. Sha eka le djuwa litso, yahe mwezi shenda, ne mwezi 10, mwezi 30, yapvo isa ihupasa, apvo ila pvahindru ihupasa, ibakisha. Ye ipasa ala alfauri, itso lazima hata djo nipasa itso tosa ila, au tsika namba wakati. Ala tarahi, amdjodjo utara. La shaka ala tarahi, kangiona, ngarudjodjo hada taleta silahe, lahe idi. Murado wakati uwo wapvo isa ihupasa. Ipaswa ndo rawavumbua harumwa ye hadithi ila. Tayib. Sho wakati wahitowa, e mafukaha wadhukuru nyakati mbili. Ngapvo wakati wa fadhila, ani watsaulwa, na nde le tasi lahe idi. Mimi ze afadhila izo zinipvomoha. Rangu siku nadiso towa zakati leo, zinipvomoha. Be se ndo wakati amweshilo pvo nlo mtiti tsido zihundra pvo mbaba hangu ado ntole. Ka mbaba hangu ado itowa le tasi la idi amweshilo pvo rinikiwa ori rumwari. Mimi amtso itowa kabula mnu kutsori yatsidjo tara. Haka ke idi pviri, wandru waswali idi raho dje itowa pvo ketsukubaliwa. Yo ngo hundro adjiri za mndru atowa swadaka ba. Sha ketsukurengwa harumwa ye zakatul fitri. Wenge mi mhara, mitso itowa ye masihu. Yapvo ze adjiri zindji yeze ndjema lika itowa le tasi. Le tasi lahe ntswayi. Sha rahandja shida nelewa ye hikma ka, ngeri laza ye fukara ne furaha, yatsi ise twama hata mpaka le tasi sha lale ne furaha ila. Mndru adjo hamba, nga mndru ngurongoa kiakili, mndru adjo hamba yo nde aula ni kwa kabula ile furaha ika. Sha ze nususu zionesa namna itso ndiyo. Tayib. Ngapvo wakati udjo djuzu, wakati udjo djuzu ndo ka ngedjo djuzu utowe. Eza zaka zinu, Raha ye ntsoidi yadjadja ha jour au deux jours, ha usiku hau ntsu mbili. Yaani, بيوم أو يومين. Ha usiku hau ntsu mbili. Ngedjo djuzu wa avance. Yaani, yapvo hunu Komori, leo mwezi nane. Ngedjo djuzu ritowe leo, mwezi nane. Ritowe maru mwezi shenda, izo ntsu mbili. Ake, idi ngedjo ke mwezi 10 mfano. Ehe, ritowe بيوم أو بيومين. Yapvo rangu leo, wonda maudu hunu Komori ngaridjo djuwa, ritowe zaka. He dalilu ye hadisi yapveshelwa ni Said Al-Khudri radhiyallahu anhu, hamba: كنا نخرج زكاة الفطر في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفطر صاعا من طعام، yaani rika utowa. كنا نخرج في عهد النبي صلى الله عليه وسلم, rika utowa wakati wa Mtrume صلى الله عليه وسلم. يوم الفطر, hamba يوم الفطر, voilà, ndele naso hamba يوم الفطر. Kadjamba ليلة الفطر. Kadjamba nde masihu, hamba yauma, na yaumu Warabu, wotafautisha usiku na masihu. Kikomori hatru usiku, usiku, yapvo pvo tasibu saa 8 usiku, za mtsana, wo masihu, wo usiku. La, Warabu watafautisha. Wo usiku ngo uhisa kale djuwa litso ngarengo yala masihu. Wo usiku ngapvo masihu. Epvenge ye hadisi ya Said Al-Khudri ngwambo ukaya, wakati wa Mtrume, usiku, kadjamba nde masihu yahe fitri, mpishi ya shahula, hadisi ipveshelwa ni Bukhari na Muslim. Kadhalika hadisi ya Abdallah bun Umar radhiyallahu anhuma, hamba, Mtrume صلى الله عليه وسلم haamrisha zakatul fitri قبل خروج الناس إلى الصلاة. Raha wanadamu wedjaroha henda harumwa ye swala, hadisi iyo ipveshelwa ni Bukhari na Muslim tsena. Ama wakati wa ujuzu, ramba iyo nde kabla he idi ha usiku hau ha ntsu mbili. Ipasa ndo, ronesa harumwa hadisi ka ipasa mndru mdruhazi, ipasa motro mtiti, ipasa mndrumme, ipasa mndrumshe, ipasa mungwana, ipasa mtrwana. He hadisi ya Ibn Umar iratrenda rifumbu. Ye mtiti ngutolewa no wandru kawo ze nafaka zahe mwana wola ziwapasa. Ngutolewa, wamtoleao. Ngotosha mndru pvanu mimi, ngamina mndru akonifunguza. Na wamdjo djwani watole izi pa, ha. Eka nguwatoleo zaka, izo zema zahaho sha kudja nrendzwa mvuu. Ne sharia watole. Mndru atsha wamsaidiao yalamba hindru dahoni yafungua, wemfunguza, kapvo nde umfunguzo kweli. Wala itsi nde hufunguzo, ufunguzo mndru nde unikwe mndru pvandru. Basi, wandru wao kedja, yo tsi wadjibu yahaho hata. Tayib. Pvenge, mwana mtiti wahaho, wende umtoleyo. Mkini hata hatimizi ma 15, 18, ma 20, sha nge likoli katsufanya hazi ngodjo djuwa umtolee. Ye mdrumshe wahaho, ngomtoleyo. Eka katsina. Eka ngena, na mwishiye ndo bo wandru washe. Eka mndru ngena ye aula utowe udjitolee, beke mndru maho ngena mahaba ne volonté, ka djitolee wewe ka ngawena. Iyo nde aula, djitolee ye wewe ka ngawena. Eka kutsina. Wadzadze hatru, eka wababa hatru wawalola. Kwawatsi wafu. Hau ngwao mapara, si wana hao, rilo ndro ngaridjo watolea. Eka wadzadze hatru warithi mali, waona mali, wadjo djitolea. E mwana mtiti ulo mbani. Nde mwana, nde shivungu shilo ho mbani. Sho utolewa, wandru shitolewa, sunna. Wandru washitolee. Epvenge, aula mndru adjitolee nafsi yahahe, iyo nde origine. Mndru adjitolee nafsi yahahe. Nehena mndru ikao ze masurufu zahao zihupasa wewe. Wo nde mdrumshe wahaho, no wana haho. Ha, na mbaba haho, na mdzadze haho, eka kwatsina ze ntsida. Ka ngwaona ngwadjo djitolea ze mali zahao. Huna nukta lazimu ritanabahi nayo, na ndo tsoka ngotsona mndru pvanu nifanye, ani, ndjahundra riali oto. Bo mwana kakudjahundra bo bahi. Mndru ulona, udjo ulona sha homtosha, yo usiku wahe ntswaidi, yo mtsana ne masihu, halafu shabaki. Shabaki wa ude ambwa towe. Sha wo utsona hata sha homtsana, tsona she masihu ngodjo do pvapva tsendi, yapvo kutsina. Kutsina, kutsina hukuma ho walona. Haka mndru djo ka katsina. Na rambe nde, ndatsi ma fonctionnaire. Kutsina hata riali djana. Sha wambilwa ka wandru watriniwe mapesa, yapvo ngawe ngawena. Para, ba pvo ngawena ko, eyo question tsenda warenge, sha usa ngawena. Apvo ngawena. Sha ola, utsona, utso harumwa hukuma ho walona, wa kuna udjo upare. Kuna udjo upare utowe. Ha, ba huwa la trindi, ha, mwahane ngalidjoza, kalilwa ni mbe, kalidjaza, kalidjaza, ba wihi, wendo vihi, bala tsi ndeheli. Tsi ndeheli. Kutsina, pvo kutsina, ba kedja upasa kutsina dhambi. La yukallifu Allahu. Yeke tsantsani pvenuwe masala ya. Ye kiasi ya lazimu ritowe hindri. Ramba nde kuti. Ye kuti hatru hunu rihisa ka yo ntsohole. Ntsohole ngiyo qualité zindji. Utsende hutsahe mbi swafi. Wala utsende utsahe ndjema swafi. Renge hari na hari ketso ka ngapvo qualité zindji. Ho Komori kapvatsi qualité zindji sahi. Basmati na ndrabo bamburi. Ntsudjuwa bamburi la kalima la hatru hunu nkazi ndo wekaza le dzina lila ntsudjuwa. Sha nde ntsohole ya Onicor. Ntsohole ya Onicor. Pvanu mdjuwa, hunu hatru ngapvo wandru kao, okwa pvendze katsi daila, okwa pvendze wale basmati, ani ema fani wahe mba hindru hula, wahe maele, wao handza maele kawe ila ngapvo djobakisha ntsundra roho mbani, sha tsi yari basmati ila itsobeza iroha. Basi, ntsohole ya Onicor ila ngedjo djuzu ritowe, nani yo ritowa. Twayib, ngandzo itolwa hindri, itolwa mpishi. Pishi shinu hindri. Pishi sho hindri. Mwana mtiti, mwana wazalwa leo, au wa 18 ans, 20 ans, pishi, mwamba pishi sho hindri. Ema koko hatru ndo wadjuwa mpishi. Pishi sho hindri. Pvanu hena zama ihana zipvimo. Dja wakati wandru warumia ritili, miatai ritili Baghdadi, ritili majamaili za ki Baghdadi. Dja wakati wandru warumia mithqal, 20 mithqala, mbwezi zafiki ngamwone dha, zipvimo zahe dhahabu ne fedha, ishku. Dja wakati waruma darahim, wandru waruma ausuqi, laisa fima duna khamsati ausuqi sadaqa. Ani, izo zipvimo. Haina wakati hana zipvimo zahao. Sisi zipvimo zahatru ruma pvanga ruma hindru shiparo gram. Kilogram. Yonde za wakati lo runo. Idhan, ngarandzo ridjuwe swai, pishi. Ne référence nde pishi ya mtrume, tsi nde aka Komori wakana mpishi yahao, Iraki wakana mpishi yahao, Shami wakana mpishi yahao, la, nde pishi référence yo nde pishi ya mtrume swalla salam. Recherche zifanyiha. Omtsantsa uwo wa kiilmu wa kisiansi ufanyiha. Hata ili wandru waparishe, ne maulama wakati ili riparishe empishi ya mtrume. Mana mpishi sho shombo, hama mna nyungu, au mna itsawazi, au mna ntsongo, au mna sho shombo. Sha, eshombo isho, wakati lono unu ngashipvimao gramu nga, emba hindru yatrilwa apvo ikariti ya harumwa wizani, ngedjoka gramu nga. Imane mpishi yo, izo zama zapvira. Basi, mpishi zinu midi nne, mudi nne. Pishi yo ka mudi nne. Midi mine. Ye midi sho hindri tsena. Midi, inu mba hindru mndru ulo na madjandza ya hari tsi madjindru ya mihono, ya madjindru ya wanadamu tsaya lako, mndru djuse matso djao hawangalia, we wona wotso rindinda, beke ola mwana haho sha wotso hura, ho udjirima hahe, madjindru ya mihono tsi ndayao. Wala tsi ndala na zindru watiti, wawa wana zingo watiti, tsi ndao. Mwanadamu wa kiasi. Ntsudjuwa ka mi nde kino. Sha wanadamu wa kiasi, bahi uwo ye radjau hama radjau. Ye shadjaya harumwa ye madjandza yanu yo mayili yo nde yambwao mudi. Apvo ngandzo arehe montsi, mbili, ndraru, nne. Yo nde heli wa handani waka upvima. Wo mudi. Izo mudi nne. Twayib. Sisi apvaha kartsi yo ngasi harumwa gramu. Halafu ze mudi izo zo nne zikautrilwa harumwa empishi swa'un nabi. Zikaudja na mtrume amba ritowe swa. Na swa yo dja ha midi mine. Pishi yo dja ha midi mine. Yemba hindru atowa harumwa empishi iyo. Apvaha udo ishiya ho dahoni. Anike mna ikombe wa nusu kilo uwo. Pvala zabari nda paro mna ikombe wa nusu kilo. Ndo kaenge humtriya harumwa wizani. Humpvimi hadjo dja nusu kilo. Hau, idjo mkini hake fasiri ndiyo. Hau ndo kare trilwa apvo yo udjaya. Nusu kilo atsohele trilwa apvo yo udjaya. Idjo djuwa ke mana ndi. Yafikiri mana ndiyo. Wazazi watsorenga, ndo ka nusu kilo atsohele, wepvima, wedjaza atsohele pvala huipvima harumwa wizani, yo dja nusu kilo. Nde paro mna ikombe wa nusu kilo, mna bakuli wa nusu kilo. Idhan nga, bahi midi mine iyo, apvaha, reitiya harumwa wizani, ngepvimao hindri. Mana apvo, pishi ngazo ike midi mine. Basi, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hamba laisa fima duna khamsati awsuqi swadaka. Harumwa ezaka heza hula, ze hububu, ne ze thimar. Hamba hena mba hindru lo ntsini mwa khamsati awsuqi. Wasaqi ntsanu, kena udjuwa utolwa swadaka. Ye wasaqi shinu hindri, wal wasaqu. Apvo ngano tori djuwe wasaqi sho hindri. Al wasaq, yo pishi 30. Imamu Nawawi, harumwa ye sherhi yahe Muslim, juzu ya 7, unkado wa 49, hamba wal muradu bil wasaqi 60 sa'a. Eshikusudiwa harumwa wasaqi izo mpishi 30. Kullu sa'in, hena mpishi yapvo, khamsatu artul, ritili ntsanu, wa thuluthu, na mafunvu mararu ya kibaghdadi. Izo apvaha karina ushinda, si karitsudjuwa ritili ya Baghdadi iyo, hata ntwamini ka Baghdadi ngo irumiyao. Idhan, sha, hezi hisabu za wakati, swa'i ndzima, pishi ndzima, wandru watahundru ngepvimao gramu 530. Gramu 530. Yo rai ya maulama, ngamdjo onesa ze rai pvanu. Gramu 530 yo mpishi. Ayo, wo mudi, samahani, wo mudi, mudi mdzima, mudi mdzima, samahani, samahani. Mudi mdzima, gramu 530. Yapvo werenga gramu 500 na 560, 560 fois 4, ngeunikao 2240 grammes. Ayizo kilo 2 na robo kilo. Kilo 2 na robo kilo. Ridjuwa hari rithinwa baba hatru ne mafundi watru kaiza kisitowa kilo 2. Yo jitihadi yako wakati we, jitihadi yo ngarandzo rihudjurwa apvaha, hakao kwadjakana katida iyo, apvaha inu pvwafanyiha jitihadi. Wandru wende hata wapvime wadjuwe sha kaundji harumwa empishi ya mtrume. Wahundru tsi kilo 2 bahi, ikahendjeza. Apvaha Sudi ngwaonizo harumwa yeze, ze ndini zao. Ikahendjeza kilo 2 na robo kilo. Yo kaulu ya mdzima harumwa ye maulama waho wakati. Ngapvo apvo kaya kilo 2 ama Muhammad bun Salih al-Uthaymeen, Sheikh al-Uthaymeen, ngwambo kilo 2 na gramu 400. Kilo 2 na gramu 400. Apvo iyo indjira hana kilo 2 na robo kilo. Hata ngapvo waiwaswilisha kilo 3. Ngapvo maulama waiwaswilisha kilo 3. Mana tsaha omrongo uwo wahe alimu ya Sha mi nika pvala tsikopa. Sha ngapvo Sheikh Asadi harumwa shiyo shahahe sha hakaonesa ye risala, mna risala wahahe hakaonesa ye zakatul fitri haiwaswilisha kilo ndraru. Sha iho hadju, ye hakika iho hadju. Ipvenge mimi hambia wandru, uka ili rike hari na hari, mndru na ala mwatowe ze kilo mbili wa nusu. Kilo mbili wa nusu. Sha tsiyo, kilo mbili na robo kilo. E maulama ho wakati apvaha wadjitahidi kapvatsi ya waswili harumwa kilo mbili. Ngiyo kilo mbili uheya. Kilo mbili na robo kilo, kilo mbili na gramu madjana mane, kilo mbili wa nusu, hata tswanga pvwa kilo ndraru. Idhan tsidjo handza wandru warentsi ze kilo mbili, ba. Mana, iyo djitihadi yaka, nika pvwa pvenu ha, djitihadi référé na zisabu za kweli, ntsina ushinda nipvire ze ndrongoo izo pia wakati ngodjo nipvira pvanu, hata wandru waka waswili yao. Ngasi harumwa ye, Nafikiri sareleze maelezo ya utosha, ukaramba mpishi, na mpishi zo midi nne, nehena midi gramu 560, ya wizo onge waswi, ushashi, wondo ushashi, sharamba tsonga hwendjeza, apvo ushashi kilo mbili na robo kilo. Yo nde aula, sha ngodjo hwendjeza, kairi rendjeza hanu pvunguza. Kairi rilawe harumwa shaka watukufu wa Islamu. Kairi rilawe harumwa shaka, rifanye kilo mbili na robo kilo, hau kilo mbili na gramu 400, hau kilo mbili wa nusu, hau zendao hena mndru nde nafasi, sha ritsibaki harumwa ze kilo mbili, rilawe harumwa mashindano. Ye zaka inu yo utolwa ndahu. Etolwa inu yo utolwa mahala mndru yaliyo, ola utowe yaliyo, ndo mahala uliyo wewe. Ngawe Farantsa, ngodjo tola Farantsa beke tsi mwa iho. Ngawe Bushini, ngodjo tola, ola enda wafanye biashara iho, ngodjo tola iho. Ngawe Dar es Salaam, ola enda watsahe unono iho, ngodjo tola iho. Ngawe Senegali, ngosomo, ngodjo tola iho. Ani mndru itowa hula aka, eka mwangalia wakati Mtrume yapveha Muadhi, kadhi dai yapveha Yamani. Hamba وأخبرهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. Ezaka yo rengiwe matajiri waho mdji ula, ati inikiwe mafukara wahao. Sha eke tolwa. Halafu maulama, iyo nde aswili. Huru harumwa aswili ngandzo wake musawighat, ngandzo wake asbabu, mubarrirat, tsongeza, motif, motifu hindri. Motifu, hunu wandru walo hunu kwatsina besoin. Haswa kamnge Maka na Madina mndru sana hata haitola hula, ho utukufu wa mahala. Utsihundra mndru wamnika, hauka kwatsi, wahutajiao, wadjo tabiha mparisa. Mfano, hau ngwao sha kutsuwadjuwa, mndru mdjeni, wende hula kutsudjuwa. Ndawe nao msiri dju, hau lapitali uredjeo loteli. Hau ndawe nao shindoni uredjeo loteli. Raha kutsudjuwa, ntsi kutsudjuwa wanu. Kutsona wandru mo ndziani wastahi. Ani weka sibabu hama ndizo. Hau ngowaono, yo sibabu ya raru. Sho walo hanyu ngwaona haja haku, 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 par rapport na wanu. Ize ya sibabu izo, ngodjo djuwa huitolea, uamrisha wala wandru walo pvo ntsi djuhani, kana munitolee ezaka iyo. Wanikeze mwaye watowe. Ngedjo nikiwa ndo ezaka inu. Zaka inu ngedjo nikiwa wandru waili, mabia maili. الفقراء والمساكين فقط. Point barre. Nde mafukara ne mamaskini. Hindri, maskini mndru hindri. Awamba djao sha, mba fukara, we mndru katsu yela leo, pvo tasi katsina mpatwa maka ngudjo kaula pvo djioni. Yela pvo djioni katsina mpatwa maka maudu ngudjo. Ani katsi. Ngatsungodja mahitsilio, par hasard. Maskini, we nguono. Sha wadjo kaula pvo tasi sha, sha wadjo kaula maudu katsushiwana. Yo définition, taarifu ya haja. Ngawamba nde djao, ngawamba nde djao. Amuhimu nde mabia maili wandru wadjo nikiwa. Engedjo kiri nikiwa wandru wadjina. Harumwa mabia manane yavumbulwa harumwa ayatu sadakati, إنما الصدقات للفقراء والمساكين, wa ata wavumbulwa wanane pvala, wa irumishihao, o wailwa, o walo harumwa she jihadi, o walo harumwa misafara, mada wanu matajiri wahatru waka wafungwa Dubai, wafungwa, ani, kwadjafungwa prison sha, wafungiha kwadjaka hundra ndzia wadja. Wala matajiri hao, hunu kwadjadjo nikwa swadaka, hula waka lazimu wanikiwa. E matajiri wa Dubai ka lazimu wanikiwa wandru wale zaka. Wala ndo uparwa Ibnu Sabil. Apvana nyumeni, rinike we nguilwa, rinike we fi sabilillahi ma, walo, wa hakadha. Ili rende ratimizi. Ngedjo djuzu ritowe e valeur. Badala ntsohole, ritowe mapesa, kilo ntsohole ya Bambori ya Onikoro hunu nge fora linga. Mengo mirandaru, mengo mfukare. Mengo mfukare. Na swamba mengo mfukare, mathalan, ngodjo djuwa utowa zila kilo mbili wa nusu, au kilo mbili na robo kilo, utowe e kima, e valeur yahayo, mapesa. Jumhuru yahe mafukahau, wale karamba jumhuru ntsi suala la parlement yaka ngasi harumwa plénière, ngasi harumwa salle, wendji, majorité fait la loi, la tsi nda iyo, iyo kena harumwa fiqh ya kiislamu. E haki yo djoka na mdzima. She ghalibu wendji ndo wakodjo ka, sha iyo tsi lazima. Epvenge, e jumhuru waona ka karina udjuwa utowa hindru tso shahula. Wadjeleza, yo nde yadja harumwa amri ya Mtrume, izo ndizo Mtrume ya préciser, yazidhukuru, yo maswahaba wadja wadungo heli iyo, no pvwaka mapesa wakati wa Mtrume, yapvo karitowa shahula pvo ila symbole, ilawa, yapvo ikena ukana ila haiba yahayo, ne djirima hayo. Wonesa ze. Kaulu ya pvili apvo la ngaridjo udjuwa yo Abu Hanifa, kapvatsi khilafu toloka harumwa madhhabi yo mane ngodjo hundra wo kufungu. Abu Hanifa, no ndo mkala ngedjo kiri. Apvo ntsuhambiye maulama apvaha, mtsuhambo watrende randzi. Abu Hanifa mba ngedjo kiri. Ritowe kima. Ritowe valeur. Mimi ho ndiho nanyamiliya. Angu ne, mba udjizi ntiti angu mi tsibani ha wandru wao. Sha tsinyamiliya iho kaya, ngedjo kiri ritowe kima ze leshi za barindi. Ye hadafu, pvanu al-ibrat bil ma'ani, Imamu Abu Hanifa ngena kaida mshindzi wa fiqh ya makaya, al-ibrat bil ma'ani la bil alfadhi wal mabani. Kamwe sheriya ndo kaida. Ani, no, singa, ngari considérer ye maana, e objectif, sha tsi nde makalima yahambwa nde objectif. Objectif ndo kaya, ughnuhum ani sual. Na mtoshelezeze maskini na umezi watsime. Wahundre mba hindru wale, watsime. Usiku. Ughnuhum ani sual. Idhan, wakati we e haja ya mba hindru hula, yo itrende haja ya mba nguo ya uvaya. Ntsihu, ntsu mbili, ntsu ndraru, mwaha, mezi 10. Sha kuna ushinda ustahamili na ndzaya. Ukawazi kena utsongeza ufe, na ndzaya ngudjo utsongeza ufe. Idha Mtrume kadjadjuwa malunga katsi shahula. Shaka shuha. Shatsuka nafasi. Shipari. Nge, bwani kwesha. Sha narangale, kama ka wazilwa, yo nde hikima mafukaha wo waswili, wazilwa, watsime, waenshe furaha. Tayib. Heli rahamba ka ngaridjo udjo towa shahula, itsho nda shila Mtrume yashidhukuru. Ripvimise na zahula zindru djina, yo nde heli ramba leo ka ngaridjo udjo ritowe mapesa. Za barindi. Pvanu, eka ramba, e fukara woyi, hubala ntsohole humpvesheya. Yo nde kuti, hubala ntsohole humpvesheya. Mamadi habala ntsohole hampvesheya. Ali habala ntsohole hampvesheya. Ehe. Iyo ngudjo ladje. Ngudjo reka. Nge idamu, ngo mtuzi. Yapvo raha ndjamtosha, ndjamtoshelezeza. Ndjamziya atsime, haka sisi ngaresheleo, wakati, mndru Mndru hapvira la hala, bo mdzadze mhama mdjuha iho, aridjuha, apvo zi hali, apvo ngamlomba hindru, sina ntsohole pvanu sha, karitsina mba shiungo, apvo bahi rilala na ndzano pvwaka ntsohole pvala. Kapvatsi shiungo apvo bahi, entsohole lala apvo. Taibu ngodjo djuwa unike maskini ntsohole, basi wambe apvo zitosha apvo, uhunuhum, apvo mtosheleziza. Katsuhundra riala hula nusu robo kilo ya famanga. Hau ya hula mna bwati wa rosemary ya unga. Hau ya hula sardini. Kwa ya tomba ndrongo zilo apvo, hau ya hula nkude yafanya mtuzi. Iyo montsi. Ya pvili, hubalia izo humpveshe ntsohole iyo. Sha eka djula ntsohole. Hazilwa ni dokteri atsile ntsohole, aka ngena nkoma. Hazilwa ni dokteri atsile ntsohole, aka ngena sukari. Sukari yahizidi, kana udjuwa ula ntsohole. Ya. Nge baka humnike valeur ya ntsohole. Pvaharenge mapesa yala, henda hulu saladi na karoti, hafanya mba saladi hali. Hau hahulu mna djimbi, hahulu mna mbatse. Yapvo iyo tsi nde aula. Halafu amtaajabu na maulama na matwalabati ilmu ho wakati, watsosale girika mpaka nde ntsohole. La, wao wazee wahatru wao, maulama hatru wao, salafu swalihi wao, kwadjaishi ze problème zinu. Hata sha ngapvo tso wazitaswawari, waziswawiri, waziimagine, wamba ngedjo udjuzi. Pvenge ngedjo kiri, na mkiradhi ka ngedjo kiri mndru atowe eba. Iyo tsi nde aswili, sha ngedjo kiri. Wewe mwangaliye maswilaha yahaho, ne mndru umnikawo. Iyo iredjeye mndru, iyo tsi fatwa générale, mi tsi mufti sha mi twalibu ilmu, yani. Iyo ngeredjeye mndru. Utowo nola unikiwa, wangaliye maswilaha yahahe. Tsono wakati lo wanazioni Saudi, sidjuwa unikiwa hata iriba la mwaha. Wo mndru akana famille, iriba la mwaha. Sha iyo ngodjo hila bahi. Sha wotsona wasaya habala fedha hwereya. Mapesa hwereya. Pvenge ye kaulu iyo, iyo kaulu ka inusurulwa, ni hata ye mwenyeshi yo shila, yasalunaka fi dini wal haya. Sila alimu wa shi Misri, yo paro Ahmed Sharbaswi, hadhukuru ye kalima yo ka ngedjo kuru, harumwa mujallad wa mwando, nkado wa 134, uka ngedjo kiri ritowe ye mapesa. Kadhalika Sheikh Husaini As-Sada, au As-Sadi, harumwa ye risala yahe zaka, harumwa nkado wa 41, nisa ka ngedjo kiri ritowe mapesa. Kadhalika tsimwambiani ka iyo nde rai ya Imam Abu Hanifa. Eka, ngaridjo angalia shidjo ufayi ye fukara, nde shidjo ufayi ye fukara. Nde shidjo ufayi ye fukara, aka ndo ramtoja. Sha, utsitsumnika bahari ambwa shahula. Iyo, ani, pvanu ye sharia sha kiislamu emana ambwa, sha swifu la ka swalihu li kulli zamani wa makani. Ngashidjo ufayi haina zama, ngashidjo ufayi haina mahala, nde souple inu, nde. Aka ngisho na thabati wa muruna. Thabati ngasina, nde mishindzi, principe za thibiti, zitsodjo paro badiliha. Una. Idungo wakati. Iyo kamna za mzito, o matwalabati, yapvo mrende sharia sha kiislamu, ne fikihi ya kiislamu, kayo fikihi shuma. Yo tsi fikihi shuma. Heni sababu yo djiri haditha, événement, harumwa dunia ni yo tsondi ha solution, harumwa fikihi ya kiislamu. Yani, nsi hata. Ila sena kapvatsi harumwa dunia, kapvatsi sharia. Shidjo fayi hena zama, kapvatsi sharia. Shidjo fayi hena wakati, ba nde sharia sha kiislamu. Basi. Yapvo sharia sha kiislamu, tsi sho ngisho ne milango iyo pia. Eka alimu fulani hafikiri djau, sha kwatsuka alimu fulani Mwenyezi Mungu hamnawirisha, haono fulani, wakati zahaja, apvo karina kaudjana za nyumeni. Si tsoka uredjeyo wazee wao, rihundre kao, ngapvo yahundre tungana yaho wakati. Sha karidja ushinda sirilwa pva haridjitahidi hata rihundre rai yakao ketsina référence, ketsina marji harumwa watrende. Mngu nawabariki, awarehemu. Mwenyezi Mungu awabariki. Wananya watukufu, ngamomba Mungu rihundre wakati, rihadithi ne zakatul mal. Na udja anu rilatse wakati nuko tulatsiwa sha, wandzo rike ma pratique, rihadisi na zaka ya ngamia, au zaka ya mbe, au zaka ya mbuzi, andzo mndru akane mbuzi 40, ike o windji wahe mezi ya mwaha, zikaula harumwa ardhwi za bodjo, na madji ya bodjo, ani zo, na mbe 30 na ngamia ntsanu zitso hunu, ani. Ye ngaridjo zisomesa, kwa iyo nde turathi, nde fiqhi, akisa lazima wana hatru wazidjuwe, sha pratiquement, tatbiqan ha ufanya ngaridjo somesa izo wandru wakomeyao, na nde zaka he dhahabu yadjo malahoni hatru, ne fedha yadjo malahoni hatru, apvaha mitaonge bihomi, ili wa fedha na wa dhahabu, nde mali rihundra harumwa ze biashara zahatru, ne ze ardhwi rihuzao, na kadha, lazima namna zikompare, ne zihisabu za wakati, ili Waislamu wake ala baswira, wadjuwe khatari ya mndru tutowa, ne faida he mndru yatowa, ripvukishe ze nafsi zahatru, emna séjour wa maha 20, 30, 40 wa dunia oyi, yatsidje harimenyea e maesha hatru ya daima, watukufu hata mpaka ndapvo, ngamtsaho samaha, ngaridjo onana kheri, kangapvo twalibu ilmu. Hama ndami, o mdjomba wangu, mafundi wangu, uono katsende trop, harumwa e barnamaji inu, tsamba zitsohambwa, halali, tsimruhusu yarenge ze micro, yarenge ze réseaux sociaux, haina pvahanu, yanikorije, nkena hunifanyia hata mba problème, yambe kaya, mwananyasi Yusuf Muhammad bwana, hawewa, harumwa masala kadha, utsindrentsi, tsipotea, tsipoteza. Eka le suala ngilo ka wewe kudjelewa, ngodjo unipara, uneleze. Ka ngwandzo uneleze mimi, ngodjo uneleza. Ka ngwandzo ueleze maraya bil jumla, kena unifanya hata ndrongo, iyo nde idjo unifanya plaisir. Wassalamu alaikum. Wa ila liqa. Bei makhsus Ramadhan, Comores Telecom. Allo Puce, wetiya crédit ya riali 200. Namnadje, kaza, étoile, 125, étoile, 9, dièse. Bon. Namuangalia harumwa ze archives zahanyu.